Сочи хулинче иртекен инвестици форумне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал унта регион пуҫлӑхӗсемпе тӗрлӗ компани ертӳҫисем, сумлӑ экспертсемпе финанс тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 4000 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Икӗ кунта вӗсем экономика пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явӗҫ тата малашнехи тӗллевсене палӑртӗҫ. Сочи хулинче иртекен форума Михаил Игнатьев ертсе пыракан Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейӗн ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем агропромышленноҫ комплексӗн продукцине чикӗ леш енне ӑсатмалли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Унта пахча ҫимӗҫ, тыр-пул туянас текенсем сахал маррине шута илсе ҫӗршыв регионӗсен ку енпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Ен делегацийӗ форум вӑхӑтӗнче чылай ӗҫ пурнӑҫлама палӑртнӑ. Регионсемпе хутшӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе, сӑмахран, 5 тӗлпулу иртмелле. Кабардин-Балкар Республики, сӑмахран, Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехника, ҫурма прицепсем тата ятарлӑ атӑ-пушмак туянма тытӑнасшӑн. Михаил Игнатьев Крым Республикин Пуҫлӑхӗпе Сергей Аксеновпа та тӗл пулчӗ. Пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӗве вӗсем унчченех алӑ пуснӑччӗ. Халӗ ӑна пурнӑҫламалли майсене тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Ҫурма утрава Чӑваш Енрен электротехника хатӗрӗсем, кондитер ҫимӗҫӗ тата лакпа сӑрӑ изделийӗсем ӑсатаҫҫӗ. Паян экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа аталантармалли чи пуҫаруллӑ ӗҫсене те палӑртрӗҫ. Тӳресем 500 ытла ӗҫ пӑхса тухнӑ. Финала Чӑваш Енре пурнӑҫланакан «Экспресс-асаннесем» проекта тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.